Ajar di rumah, Tek. Itu lanjut, aduh. Jangan lawannyo, Mak Jon. Tunggu dulu, Mak. Mangapo cik cigok kini deh? Jahit guru, ya, Mak? Tidak. Tidak, mula, Mak. Ya, Bu. Eh, apak awak masih ado. Sekolah dimulai. Ma? Oh, Ma. Oh. Ma. Iyo, tunggu dulu, Abang buek sambal. Di ranjung ado lai. Ayo, di, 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 Ma, ambiak topi tu, di. Apak ko deh. Di, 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 ambiak topi, di. Mula. Rugi tagak topi ni. Mula. Eh, iyo, topi tingga, Mak. Dak ka ilang topi. Oke, topi deh lu. Nak rapi yo, nak mareh mo. Mano sapatu ang, eh? Apak sapatu awak ni, buah ni. Kenapa apak lagi ni? Ya, apak tukar sapatu ya, Mak. Mak kelas bara ko, Mak? Eh, coli lah tingga lu. Ha, cuk tingga. Dek gara corona. Ha, sungguah-sungguah ang. Janggui dah tunggu lu. Dah angkek lu dia. Lai, Mak. Awak kelas 1 4 tahun, Mak. Itu jan belajar di rumah, Tek. Itu lanjut, aduh. Jangan lah lawannyo, Mak Jonci ku nak. Aduh, ti lanjut. Ah, Mak Jonci ku nak. Tunggulah, mulai sekolah. Sekolah. Dah lah lawan ka Mak Bicik ku lai. Temo malu amak jan dibuek jo. Sebab tu bot dah pakai lo kamari punyo apak. Apak baru potuak bawa pai sekolah deh. Pai ambiak umpuik. Awak tu pai sekolah nyo, Mak. Eh, Mang. Jan buek malu amak jo lai. Mak tu lah mandi kuyuik. Dek rajin-rajin belajar ni. Sekolah apo namo ke, Mak? Sekolah SD. Yang lah tingga batang. Tunggu dulu, Mak. Mangapo cik cigok kini deh? Jahit guru ya, Mak? Tidak. Tidak, mula, Mak. Jahit guru, geng. Jahit guru, dia melawan guru deh, kau tenang lah. Mano kawan kalian sorang lai? Sepatu dibawa dek apak banyak buku ni. Biso amak pecah lo. Bagian kapalo. Ai, alah karam ngarek sorang ko nyo. Tarambek lanjut deh. Wah, tarambek, Mak. Lah lami kah, Mak? Hah? Mak, Mak. Ayo. Assalamualaikum. Ni, Mak, awak ndak pai sekolah lah, Mak. Napa, Mak, ni? Kau memang iya, guru. Assalamualaikum, Guru. Waalaikumsalam. Maaf, ya, telat kami, Pak. Ah. Guru, guru. Hah? Guru. Hah? Salam, Guru. Ibu. Eh, apak awak masih ado. Ayo, Mak, ayo, Mak. Pak, anak ko satinggo, Pak. Iyo, Bu. Ah, jadi inyo tolong Pak, tangani cek, sekolahnyo. Turun belajar elok-elok, Pak. Awak nak manjago ni kalau awak. Lai pandai betong ni, Mak. Jangan lawan, Mak. Bencik ko. Lah bara tahun anak Ibu tingga ko? 4 tahun, Pak. Sekolah bara anak Ibu ini, Bu? Kelas 1, Pak. Tapi lah 6 tahun lah sekolah, Pak. Baa dek acok tingga anak Ibu, Bu? Hah? Baa dek acok tingga anak Ibu? Eh, itulah, Pak, deh. Tibo di rumah tan, eh. Main-main layang-layang lo, suruah belajar. Main-main layang tu baru iye. Lah punah ngecek nak ni, Pak. Pi amak ni, Bu, eh. Macam amak ni, Bu, eh. Janganlah nunjuk amak lai. Cubo ni, Mak. Tu, ka sambah dak tu. Dak buliah bongi-bongi ka anak, Bu. Saba, Bu. Awak lai elok ka anak awak adonyo, Pak. Tapi inyo ang buek parangai. Namo awak ado sekolah, Pak, ah? Iyo lai, ado namo. Iyo lai, ado. Nak tingga tu ado namo situ, Mang. Ado namo. Lawan jo lai. Usiak tu, ah. Usiak. Tu, Pak, kan buliah duduak, Mak, awak, Pak? Ah, duduaklah dulu. Dek, elok belajar, Mang. Dek. Jangan lawan urang. Iyo. Lah, Mak baliak lai. Eh, kiranyo di, Pak, Mak. Beko, rumah, tapi lagi tadi. Oh, ni lai. Lah, mati tadi, mati. Ah, urang baliak-baliak dah bawa ojek ke deh. Ah, Mak baliak deh. Elok deh. Eh, Mak, elok deh. Lah, tolong, Mak, lu. Elok belajar. Lah. Kecil kapak si Mak jam 2 tu sekolah lai, Bu, ke tumpah. Beko ada ibu rumah kapak ko. Pak, baliak deh, Pak. Iyo, Bu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kini kito dek baru masuak sekolah baliak, dek lah lamo indak sekolah. Jadi, apak kini lah lupo samo namo anak-anak murid apak yang tingga ko kini. Jadi, tolong perkenalkan namo anak-anak apak nan tingga ko kini. Dimulai dari siko, sabuik namo, apo alasannyo tingga. Perkenalkan, namo awak Muhammad Rasid, panggilan Udin. Alasan tingga lah 2 tahun, alasan tingga awak dek acok talambek. Selanjutnyo yang kaduo. Perkenalkan, namo awak Ahmad, panggilan Mat. Alasan tingga Talambek, jam di rumah awak mati, Pak. Abih baterai, Pak. Ah, iyolah, karam anak ko mah. Yang katigo. Perkenalkan, namo ambo Mutiara Oktavinda, Pak. Panggilan Muti. Ambo dek acok tingga, dek apo ko, ha. Masuak suok, kalua kida, kecek-kecek apak tu. Barangin, barangin, Pak. Barangin pado apak. Ko iyo masuak angin anak murid surang ko mah. Yo, yo. Yo. Tangan suok, kurang aja anak surang ko mah. Sorry, guru, guru. Ayo. Kini. Yo, kini. Beko dah, dak? Kini, kini. Perkenalkan, namo ambo Bobi. Oh, tingga lah 8 tahun, kelas 1. Oh, mati-mati kancang. 1 sampai 8 ituang bunyi. 9, 10 dulu lai. Sampai 8 dulu, Guru. Ambo paliang lamo siko, Guru. Amak ambo kudo apo, Guru? Dak diagiah tilanjur itu, dak pai sakolah ambo, gai. Wak kudo tingga, Guru, utak bakuik, Guru. Etong 1 sampai 8 ni, 9, 10 alun tote lai. Sapatu ciek, sapatu dikodok dek apak bawa pai apo, pai barumpuik. Itu satu apak, oke, itu buat. Lah, Guru, wai paliang lamo murid, paliang lamo siko. Iyo, duduak, duduak lah, duduak. Lah, duduak, duduak, duduak. Kami duduak, Guru. Duduak, duduak. Kawan ni cari, Guru. Ah, duduak, duduak, duduak dulu. Itu baju je ni. Wah, Guru, orang bungkit tu, Bang. Nah, duduak. Selanjutnya, belakang, paliang terakhir. Ado belakang, eh? Awak, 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 awak. Perkenalkan, nama saya Ucok, Guru. Nama panjangnyo Umur Cukup Utak Kurang. Alasan tingga, jauah acok lahia, acok basalin, acok bawa ka rumah sakik. Nah, itu talambek awak acok mantannyo. Nah, itu alasan acok talambek. Itu kuciang, banyak yang malahian, Guru. Nah, itulah sanak, pagi lah ikok tadi, kok tampak kasuik pai sekolah. Lah, untuk perkenalan kito hari ko cukuik sampai sekian dulu. Untuk bisuaknyo kito mos lai. Jadi, untuk murid-murid apak, bisuak harap pakai baju sekolah lai, pakai sepatu yang rapi, dak ado pakai sompa kasuik untuk ko lai. Oh, Guru. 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 Buliah tanyo ciek, Guru? Buliah. Baju pramuka apo, Guru? Pakai baju putiah. Baju putiah sajo? Iyo. Iyo, Guru, tanyo itu je ni. Ndak ubih, ndak maaf, Bu, ko. Ah, jadi. Untuk kini, buliah baliak dulu, bisuak kito sambuang lai. Kan awak ketua kelas, Guru. Baru siaran, Guru. Lah, kini manjalang baliak, kito baco alhamdulillah dulu. Silakan wakili, Sibo. Ah, jadi, Guru, untuk mengakhiri pelajaran kito pada pagi hari ini, kito lah belajar, leh. Perkenalan. Perkenalan kito hari ini, alhamdulillah, kito baco samo-samo. Bacolah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Guru, Pak. Namo Pak sia? Pak Mahmud. Mahmud, Mama Muda, Pak. Ah, baliak. Baliak, baliak. Ah, baliak. Baliak, baliak, yo. Ah, bro. Baliak, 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 baliak. Tadi tadi apa? Loh, yo. Baliak, baliak, yo. Dalam lah, Pak. Baliak. Iyo, memanglah karam murid-murid untuak iko sado. Walaupun model iko anak-anak ambo, semoga berguno untuak nusa dan bangsa selanjutnyo, andaknyo. Amin. Hello guys, welcome to my channel Kubang Kabau. Jangan lupa subscribe, like, comment, and share ke teman-teman yang lain. Saksikan video seru-seruan kami selanjutnya di Kikuen Story. Guys, orang tua muridnya, guys. Cantik ya, guys. Lipstick. Oke, guys, ko balian diskan di sekolah, guys. Pendaftaran ulang siswa baru atau siswa yang naik kelas dan siswa yang tinggal. Ah, kayaknya, guys. Becek gue lah. Ndak sekolah lai. Nah, lah sudah syuting. Ko keadaan, eh. Ko dak bagubah bantuak dek, guys. Bulu lah tumbuah, antuhnyo dia babuek lo dia. Mano nan tadi? Hah? Alun sudah lah.